Talih, Bang, mancing tadi. Tangkulek tangkulun. Siang ngulek nyo ngulun. Huah. Eh, ni tak dapek ikan ko. Umpan ni sikun. Bongkang dapek. Hei, di Rora durian dek koro. Dah. Anu jago lai. Durian di Rora dek koro. Kak dendo cek lu. Bosan ni mancing surang, makan panjo sik mui. Apo bunyi dah? Halo, Daji. Eh, Cuik, ma. Wah, panjuan, Cuik. Iyo, dah. Ni, lolok le, dah. Ah, suruahnyo ka tabek Pak Karlis ni. Di tabek Pak Karlis? Ah, iyo, iyo, dah. Nah, ni mancing, surang mancing, yo. Tak tahu lamak surang mancing, dah. Ah, iyolah. Ah, assalamualaikum. Salam. Dah. Dah. Daji lah nunggu tu, ah. Yo, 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 tunggu dulu. Lah, bukanlah duit mudo, cek, eh. Lah. Cil muko lah, nyo muko apo? Mancing, ka tabek Pak Karlis. Yo. Ini udah bukaan dah. Copek lah. Yo. Lamo bona garik bak jantan. Sudah basuh muko. Ikolah, kalau durian dulu. Kan lah. Apo? Lah janji patang si Haji. Tak ado janji-janjinyo dah. Tadi mintak durian. Apo sabik babuka, eh? Ah, ado kedong deh. Eh, mano keno omot iko, ah? Eh, sayang mamak. Oi. Apo? Heh. Tahu kan? Iyo. Ah, durian ah. Iyo, rora koro durian. Apo, di mano? Baliak jua darama, dapek sakepidiang. Bara sakilo? Ini 8.000 nyo. Ka babola, ka babola, tak jadi dah, banyak nak korojo, eh. Ayah buka, ah. Weh, apo tadi siapo posan? Siapo? Apo namonyo? Si Bogok. Bogok. Mano si Bogok siko tu, ah? Ih, si Bogok. Keceknyo, induak-induak PKK ka Poiging, ya. Tu ka Poiging? Oi. Oi. Oi, Daji lah poi mamanciang tadi. Iyolah, ditelepon sonta, ya. Eh, lah lolok, eh, sampai siang. Pagi-pagi lah poi. Poi, Pak. Sampai lah poi, Pak. Buliah poi dah. Buliah poi dah. Eh, lah buliah poi. Larang bini deh. La ilaha illallah. Bela, bela. Kaponyo, Cucu Bodak, Cucu Bodak, nah. Ah, iyo, Cucu Bodak ka Kenawai lu. Kenawai. Iyo. Saya tahu jalan, ah. Ah, iyo lah, iyo lah. Hilang lah situ kan. Tidak, jo bini Pak Oli wage, wah, ya. Iyo. Lah, kau lalu. Iyo. Eh, kau nak buka dia tu lah, ya. Den, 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 buka jebak den santa lu. Buat nasi, Wak. Jan buat nasi, urang buat nasi, ya. Ka masuak den ka dalam. Ya, masuak lu. Iya. Apa lah cuci muko dia? Cuci dulu, eh. Rumah, rumah, eh. Ah, ngaji-ngaji lah urang, ah. Pukua 2 poi apo mah, packing. Urang dibuek dendeng pucuak ubi lu nah, di apo? Di Jedang, Cubodak. Cubodak, di muko musojik deh. Lah, ka situ yo lu nah. Ah, apo lah, apo lah. Muko musojik deh, apo lah. Si Gadi bapo? Ah, itu ngecek itu lu saponta kena. Apo sih ka rumah lu nah, lalu sih di rumah. Biko ko tukang jebak lu cek kau. Yo, apo ka rumah deh, ayo. Rumah deh. Ah, tu Mpek Gadi, Wak. Ayo. Dah, ni duit si Gadi. Kok poi beko tingga kunci di pintu. Hei, lah tibo, Mak. Pesek. Bosan ni kalau mancing lah mah. Ado umpan. Hah? Ado umpan. Tak ado, hampir mancing kacang tadi. Umpan ambo ado. Tang ubi nan ambo mah ka dapek ikan. Ah, nyo baitu lah nah. Di situ lah mungkin dapek untuang urang mah. Umpan, umpan. Cari umpan lah mah. Minta je umpan ka den, sabek kang tadi. Ah, mancing. Pun lah pancing je lai. Umpan lah, umpan. Bana mah. Umpan mah ya. Hah? Umpan. Minta je umpan lai. Cari lah surang lah. Mancing lah modal. Limo lah. Alah. Habis sandiang tobek urang lah, Bang. Baa tu situ tu. Baik. Tu luluak lah. Oh. Aduh, syukur lah. Untuang lah. Cen lah lai, kau terapek. Amo bana mah. Mati ah, lo nak ditobek ko, eh. Hah? Mancing ah. Hampir patah pancing naik tarompa ko, eh. Kau rapek, eh. Dan sek tadi lah, ndak dapek lah tu mah. Eh, ndak juo dapek ikan ni, kama lah ikan. Masuak dah ni, apa je? Kawan nan katobek ke dinyo. Itulah, den ni dapek-dapek. Ado ndak mancing lah, dah bosan lah. Lamo dah ni. Nah. Nah, eh. Batang ubi nyo bawa-bawa, batang ubi nyo nak buat bek nyo, nah. Mujua ko beruntung ni, kama ndak beruntung. Pulang, eh. Nah. Bayar dah mancing, nah. Eh, pelah, eh, bayar mah. Gadih! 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 Mano kok ado sumbayang kok? Gadih! Gadih! Hei, pergi dia. Ilah. Mano Mak? Loh. Mano Mak? Barobat. Sakik apo? Ah, sakik apo? Oh, doman sajo, dak? Ayo, ngek, Pak. Radiak. Dia cilok, dak? Kau radiak. Ayolah, kecen, beko jam bara Mak pulang, baru poi. Baru poi dah lu. Baru cerita dah. Oh, siap-siap, siap-siap, siap mayang. Urang poi. Ya. Kecen Mak di, tadi Tek Encuik, Tek kan siko, pehiking. Kah? Ka Lodan. Baliak dia masuak cubodak lo. Apo ilang nak? Apo yang? Kecen Mak Tek di. Mau mengaji. Eh, iyo lah. Lah. Jangan, Mak. Jangan, Mak, ya. Eh. Kaki, kok deh. Udah, bawa Mak cepat sini lagi makanan berat. Kau, kau nak? Ambiak lah. Ambiak lah. Mak minta je. Si Gadih kan tak di rumah, deh. Awak ambiak lu, sudah tu baru awak minta sama. Panjang maliang. Kayu. Iya, deh. Ambiak lah, ambiak lah. Tolong. Jangan borek badan kau kan, cuy. Kau dah naiak dah. Tolong. Pandai je dah. Tolong deh. Eh, jangan baca pocik. Kita mau lombin deh, deh. Borek lah. Apa? Eh, la ilallah. Gaji bongi ya, Kang? Iya, bongi mana orang sombong ya. Ronggo, sombong ronggo ke? Sampiang ni, sampiang tangga deh. Jangan goyak-goyak deh. Lombin deh bawah sampiang tangga deh. Ha. Tok sae nyo do rambutan di rumah. Ya, dia ngecek-ngecek deh, botang soboknyo. Ambiak ujung tu. Mano ka den manggi? Lombin itu ke bawah. Tidak, dia goyang-goyang ke rumah. Itu si Yuda ni. Eh, kok laki dia lah sampai nyo kato laki dia tinggi. Indak, Pep, tak ada cubo cik anak rumah, ha? Dia belum lagi jangan tu kita oke je. Ya, deh. Wah. Cubo cik. Anak ke bawah ni, tibo tu urang. Kecek se awak, olang-olang anak tasangkuik. Tibo deh, nak. Ada lah pisau turun dah. Oh, ni sangkuik anak. Rancak-rancak matarompa nanyo. Maloncek sae den lai. Iyo, betul lah. Tasangkuik. Elok, elok. Ingat sae. Ande. Ande, ande. Alah. Kasih. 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 gadi tu, nah. Nasi gadi undang-undang. Iyo. Jauah lah tu deh. Iyo, jauah lah. Tibo di Kanawai. Sosak ongok den. Memang sosak lo ongok den tu, Kanawai tu di ateh, tibo baru ka Lodan. Tu di Lodan, abih ko turun ka balai. Turun ka balai, ka Ponek ka dah. Ya, ado baok minum? Tak ado babaok satitiak olah dah. Den sogan mintak minum ka induak-induak tu. Raso den ndak ka dapek ke dah. Lah, iyo pun ndak ka dapek urang pianggu selok-elok iko deh, ah. Cubo lah. Tahu nah. Cubo nah. Lah, jalan, jalan, jalan. Tinggalnyo yang bobok di ciliang, eh. Iyo, bobok di ciliang. Urang buru deh, ah. Iyo. Aku, ah. Aku aja. Oi! Oi! Baru kau buat ka dalam. Mano? Urang di belakang. Tak ado urang manyauik dah. Itu lah dah. Jujur den, nah. Cari den lah. Jujur siapo kah? Iyo, kau cari dah. Lobek buah. Ka pasau jalan lah. Iyo, kau cari je dulu, Dian. Ah. Oh, jigin, ha? Sambia apo? Menunggu urang dari ateh. Iyo. Ka baru mano? Paling raso di ateh awak dulu, nah. Aduh. Wah, ni pas selfie-selfie lu, nah. Awak lah pandai ni. Selfie-selfie lah pandai, awak dah dapat dia, den. Iyo lah, dia selfie, nah. Iyo, den selfie. Mamak awak juo lah. Mamak awak. Iyo lah. Minta dia, nah. Iyo, baru pandai mancorek-mancorek lah, tu dah. Tibo ko. Ayo. Yo, mah. Ketek, eh. Kancang bola tadi, anak. Lalu, dah. Nah, dia dah. Sampai buat tangan. Laki kau dah ni. Ayo, elok kan. Eh, ilang. Konek dah nah. Aku betul. Oh. Sudah dia dah hilang. Pak. Ya. Lah pulang lah ibu-ibu PKK tadi, Pak? Lah, lah, lah. Yolah, makasih, Pak. Makasih, Pak. Ya, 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 jalan. Wah, wah, tu. Wah. Siapa tu? Mana tu? Alah, Oniang, eh. Ndak ado kak lain, eh. Woi, siapo tu? Silok kalian. Kami buang aia ketek. Sak cirik, sak cirik. Takonciang. Dak ado takonciang di ladang durian doh, manga kalian tu? Mancilok kalian. Tinggal sini. Indak ado doh. Apo lo kami silok-silok? Iyo, apo lo kami takonciang. Sosak cirik awak. Kami baliak piking, takonciang. Yo, robeh jalan mano. Yo. Banyak urang. Aduh, deh, ha, preso lah, ha. Ngapo kalian tadi, ya? Takonciang je. Bonai lah. Iyo. Ini dia ni kalian. Iyo, iyo. Mari lah lu. Apo dah? Iyo, iko ni. Nyo maliang. Nyo maliang. Nyo maliang durian den. Nyo maliang durian den. Aduh, sumpah deh. Lah, dah ado CCTV kalian, ah. Eh, kalian maliang durian den, nampak dek den tadi. Woi, kan ba-CCTV. Ba-CCTV apo? Kamari kalian. Oi. Ih, salah kalian, ha? Dah ado, kami takunci, ya. Dah ado nampak dek den nyo durian den tadi. Udah. Udah. Kecek nah. Ndak ado, Unggun lah mancilok, be. Iyo. Cilok durian tadi ba CCTV lah, dah, dek kalian mah. CCTV. Ado CCTV di kantua-kantua. Ado di ladang lah. Iyo. Ni lagi ka ladang, Dan. Ladang ni masuak listrik. Ah, kalian nampak dek den maambiak durian den tadi? Pati dah basuo durian den dek den tadi. Tak mau orang lah. Oi. Sia nan salah, ha? Oi. Kau nan cuik, kau suruah den tojon ka ladang. Ndak ado deh, dah. Ah, ndak tu kan, kalian ambiak durian den. Mana tu? Iyo, ciek ni. Ciek ni. Kan iyo ambiak, kan? Aduh, detek. Iyo. Iyo, tadi kami tak sosek. Ah, kan iyo tu, kalian ambiak je namonyo, eh. Ketek lo lah. Iyo. Kalian ambiak je namonyo tu. Ndak, cilok karajo kalian. Kami tingga dek lah ketahuan, eh. Ah, kan iyo cilok kalian kan? Yo, kan inyo lah baniaik maambiak durian den. Awas kalian ulah-ulah deh. 10.000 durian den, Cak. Masih deh. Ayo, pulang lah. Kalian ado-ado sajo karajo. Ado dah. Ih, ceramah-ceramah kan. Di rumah ceramah, di siko ceramah tu. Ado dah.